te vivia te oe, wana e whaia u. E matau tia, ma ofo te leai, o mea umana e whai, o mea mamana ia. Ua o iloa, ua o iloa, o te vivia te oe, wana e whaia o. E matau tia, ma ofo te leai, o mea umana e whai, o mea mamana ia. Ua o iloa, ua o iloa, e mamalu lava oe, e mamalu oe, e mamalu lava oe, o le tolu tasi, o le tolu tasi paia, le ale fale o meka, o Yehova e matautia. E mamalu lava oe, e mamalu oe, e mamalu lava oe, o le tolu tasi, o le tolu tasi paia, le ale fale o meka, o Yehova e matautia. E sili sili oe, e sili sili oe, o Yehova lava oe, o le afi mama ai, e le ai se tu sama oe. E sili sili oe, e sili sili oe, o Yehova lava oe, o le afi mama ai, e le ai se tu sama oe. Aleluia, aleluia, e whasanga e o mata i maunga e o mai ai lo fisoa soani. O lo fisoa soani mai ai o ma o le na whaia le langi atoa ma le lalolangi. E le tu ina mai e ia ma pe walo vai o le leo leo ia Israelu e le tu me moe ia e le moe lava. E leo leo io mai lo ulfafo ma lo ulfale a matatu e io oi le favau favau. Aleluia, aleluia lo nganga e fa manu ia io o me o mo tonu ia te au fa manu i lona suafa paia.
lo wanga ngai fa manu ya yo ba o fo ini ngalo se metasi o ana me alofa le fa mangaloina ua mi o le anga uma le fa maloloina uma i ato uma le fa olaina lo wola aile tunga mau o le fa paleina o i le lofa ma le lofa muti vale o le malia i lo mana o i mea le lei o le fa fowina lo utau le ai pei o le ai tu mau ya te o e le vi inga tu ba ya te o le fa manu ma le fa ne tanga le nei tai au e mamalu o e sili e se o para au nei tai au anga le mai tiu te fai mga luenga fia ngai malo ai e fa soa fo ia la fa na we fai fua pe a fai au no malo nganga po ia sili la boy anga le upenga ta fai langi le yaso le kale sia mai persepa i ti peria ma mato fa na ia lo manuia le ngaluenga fo ia la fa na pe ona ngalu e ina pa o tia ila le ba yaso mato tu ida ato me uma ilu mo la fio fa manuia mai oilo mato tu ma sau me uma ia lo ainga ma le tu o la fa na le mano le toto pa ia o Yesu Kristo ina ia lunga pe o la fa na lo la ba manu malo ele no o Yesu. Amene. Ia le tua fatalo fatu shu tatu ainga malo le pale ia malo fo ile so i fua mau ia la taimi te mau mai nei por kala fa wonu ya tu le tua ya te oe ia ile ana le leo le tua haleluya. Ngalulu me uma mole vi ingo le atua. I le ataimi ma le ataimi au tato bui ai vi ele li talo fatu ele ainga. Mana ia le ngalu nga paulo ma Apollo pe ona au mai e fe au. Amata mai ufa le anga ele ka le sia fo el tusimo mua ina ufa pe mai ia le. Antu si toluna e hapea mai ei el tala Apollo o wet to Apollo e fa susu aole atua na te fatupu. Hallelujah. Praise God. Ngalulu e mea uma mole vi inga ole atua. Ese atato ngalu nga fatino. Ese atato ngalu nga fai. Ese me mua fa porka la meina ele atua molo so i fu molo wola. Mata mai o le karesia i kolonito ia le tatou te va el mta mua mo kolonito mta mua lon fai upuna pe se fulu pe su tasu luana ya ina i leina na va pe wa feuta ile karesia lo wingo le upo feuta lo no wingo we ina i ve singa la iti ma fofongo tangata e fa penale wingo tangata lotu penale wingo tangata lotu ai le o tangata faulaina pe folinga mai la vai atu ola le kalesia wa le tatou te falo matu esele vai nga Paulo esele vai nga Apollo esele vai nga kefa esele vai nga keriso pe fa vai nga io ka lepe ile pe ola tu la mba pe pe wa tele u fai vai nga nesi mele le woi tonu e kalesia la ngol meton tupu pe a faletino le tangata faletino le kalesia amata tu ale fai fi au. Hallelujah pe afa le tino le mafufau. Hallelujah. Vai lo ia te oe. Praise God. E vai ina le kalesia. Ia le ungo le kalesia ma. Ta le pepe na pena le tino keriso. Le wa sa ili po el tangata e malosi ua fai vi inga. Su e vi inga ua. Ai le ngata i leo tangata tau fasese. Hallelujah, mai fia el tino, awal faltino, o mana onga lea i lea, mana ia le mai perfe, awal faltino, o le ola faltino. Le wingo le ola faltino, o le alu le lotu, o lotu anga tanu le lotu, ai te le langona le upua le atua. Te saua o oena le faatupuina le vevesi.
O ele whaatupuina whaafita au li tono le ainga. O ele te whaavevesia le whanau. O ele te whaavevesia uso mautua ngane mou tua whaafine. O ele te lua vevesi ma le whaifi au te lua vevesi ma le ti akono te lua vevesi. O lua leo langa e te lua ile loto le whaavevesi. Te wa ailoa i se mea e pere whato o mea umatatou te wa ai. Hallelujah. Awane e tu ua se avanoa i le o lo leanga. Langa o lo nofu mawa e maua lo lana avanoa. A whaina lo e. Iyo. Ele o sau e whaale le iyo. E leanga waturi ese. Ilea. Ile le whaalongo i le atua. Ilona. Ile mele tau ole. Te te. Ua te te atu i le atua. Fou vale i le atua. Mea na e maua, e nofu aratangata e nganga fou vale i uta whatafa. Mana te fou ua le ka le sia le atua i le ataimi ma le ataimi. Ala mana onga o le atua le utato iai. Hallelujah, ngā lulue mea mo le vi inga o le atua. Ngā lulue ngai whai. O au ngā lulue ngai whai, te whaia ngā lulue nga ona o le vi inga o le atua. Te whaia ngā lulue ngai whai lo atua e poto le ngā lulue nga. E poto mai le atua, e ata mai na whaile ngā ruenga, e ata mai le atua. Hallelujah. E iei le whato atoa, ona o le atua, e iei le file mu, o le mea file ngalo, iei le atua. Tutupu whaatasi ona onga ia whialo whani le au whai ngā ruenga, whialo whani le au whanau, whialo whani le team, whialo whani le au lotu, whapena, e le angale o mai pese ai le whialo whani. E mana o ia whialo whani. Aba ai atu la le tasi tango o le lima ia tatalo wheselua tatalo whesita tatalo. Hallelujah no tatalo lea. Hallelujah. Atu loa ue le si lima o le si tatalo mo le teine lea tata ia apena. Ina ia ifa manu ia ngā lea tua i tono la ngā rue ngā lea li. Praise God. Ngā rue mea uma mo le vi inga o lea tua. O le isi e toto, o le isi e whasusu. Hallelujah. O le isi e teu, o le isi e vele, o le whaato anga le tala no e paulo le toto, o le mea whaato anga. Po le tonga la au, po le tonga kapisi, po le maumanga, po le tonga whai. Hallelujah. Tu mai le tu whaale anganga, o i tātou o le whaato anga le atu e toto, e le isi e whasusu e le isi. Ai le anga to le si ala tu lisi faali lo no faafia poto ala tu lisi faale anga. Fa pena. La uma mana ia to nga ala tu lisi tase. Io e fa o ala u tase u faale anga le fa pena. O wala na ti Apollo. Au wala na satani ai le pasao mai satani pe fa ia ola le nganga pa ia te ina i tato o le upo le atua. A fa ia te o le upu ai le aisi nganga pa ia o mai mountain. In fact, tato malama le upole to tato ola fa ta e alunga. Ma fuanga na te alua i le lotu na fai tau tuspa ia fai tau tuspa e le se me te langona ia e langona mea uma. Matal no males fai fi au matal no males fai mala u fai fi au matal no le pese le tato te pese i sa tato lotu la mosa tato lotu le metotisi. A lota usu taimi nei va pe o le taimi ia us pesa lotu e lota mai ua fa kale va vele alu ma nei o le o paule o le langona o upo le pesa ina o tato o mai le tule o tato ia ese fo ile tato langona o le nganga pa ia ma le fa tonton fo lau le nganga pa ia ina ua e loa le meta ua le ngaluenga le nganga pa ia. O ia na te whaatontonu, o ia na te whailoa, o ia na te whautua, o ia, hallelujah, na te whaiatu i ate oele mesi sili ma le tāua. Taimi o tātou usua nei pese pia, se pese pinga, se pese whakakou mai pi pese i le atua kauke le langonga po aru i le atua pele i se mea, pena alfe ia o le whainga o le loto no le mea masani e. A wane e whai e se mea masani, ia e masani, hallelujah, i la le anganga. Ausu na le pese nei esel ta ua ia tato ina utato whaalongo le whaola ina wa ela ngona upo le pese. Wa ela ngona fuai ta ua le pese. Wa ela ngona le whatinga o le pese mare mana onga o le tangata na whau o le pese.
e lo tamae ua whaafitai. E ni steimi e malingi e iolo i mata e te la ngona ai. Alu ai se alanga wa eilo inga o oile tangata sala. Wa e whai atu ili atu wa sili lava lo wa lofa mai. Wa whai a ia umata mawhai. Sa o usale tauna i aile. Le wha moe o le ola. Ai au o whai a umata mawhai o na lo wanga le lei. Sere bana ia upo le pese a. Tato i aile ni te ao o le ata o le ngaru lue mea uma mo le vi inga o le atua. Ua aini mato ngaru e ngare whai na ua. Mato ngaru e ngare whai se. Ua tau nu umai e tawatu na le ina i ta mai le tote. Ua tau nu umai ne ila ta maiti a onga. Tau nu umai ne ina ia mato whanau ia alom whanau o le ekalesia. Tama o se o kofu mara sa mala o le alimna vai atu atu funga o palu. O isto le io o le fingo le palu o iso le unga le lau papa o iso le tau fingo le lau papa ngalu lue na tau fiala tilo i mata. I se teimi e matua e rita maiti la iti walato i loa haleluia alu o lato mafofa wa ele ngata ile wa fai o lato malosi ma wala e pilta po se fale e tapua e inisi tupulanga o anga i mai ale o ilo lato ri ele pepale ai e yo luma tu isa sa tanu le mato farsa au oto e langa i lunga farsa oto e mo e mali e lo alu ato e mato farsa le na tua ila lo na iba e ngai ona ona iba e ngale tu fa le tu fa la utile mo ya mo fa la utile ato le ko talo tango le pepo mo i tamiti yo ale ko fainga alwenga bo fainga alwenga tamiti bo fainga alwenga le tamiti ti ala to na sauna le ai ama ala tu wale tu wala alwenga ngalu e tamiti ti safa sa ngal farsa a ola isi istanga to la lewa ngalu lue mai ni usila ai fa lau le sa fa lau ile sa la to mo o ila to sa fa il forsa le vo o mai nei tu pulanga le chilo ne ila to i bele la to te se si tu pulanga le tu pulanga ma le tu pulanga ave le vi inga o le tu awa nga lue mea uma mo le vi inga o le tu te pa ia tu o so le iwe le na pio man tele ma to fa le ha au tele tan pa ali fai fa le vai ngal pa le ngal ka como lo ale fa o mau se la pa ia o te tango fa le fa pena fa el tala ia mata ala tu ingole fa ia la kusa o isi belo ilo atu le poula ito ale tu vase le me ia ilo fu vai ia na ia ilo me la i lo pa la ito ia fole fa ia matu tu sina tala io la tu lo a fu vai la bele io no ole nga lu e tu le palu fa ingole palu sa uma le wili paelo le ta engole ma le sima ai ave nga i tu ave fa putu ese sapalai mai se staimi pia haleluia le fuanga o le ngongi o le fa o langa le masingi e palu ele o vi ia le atu praise ka nga lue me uma mo le vi inga o le atu uma Mava i atu ina ita mama na i whanau. E vi ia le atu le ngā lue fo ia le itu pā. Hallelujah, le rise and shine o ta ngata tatalo oka. Whainga le mea tau sabi, whainga le mea ai au wā. Hallelujah. Ia le au ngā oka. E le la iti sore, ai tai au, ai le auli, ai le afiafi saule askuribi. Ale aga le leo tagata, ale aga le twatai na matama. Oka, e tu ele atua ina i tagata le aga le ti saule ba au fai saule. Vai ato ba lo bai. Hallelujah. Papai makeke askuri pijale. Ia wa vi ia le atua. E ngalo lue mea uma mole vi. O nei mea uma e vi ia ile atua. O nei mea uma e whatupu ele atua ele loto tangata fialo asi le ngalwenga asi e kalesia le si o uso le la se alu ia le oi foni tangata sanga lue ine o la unga lue le vai atu o tu mai vi ia le aisa ngalu lue mea uma mole vi inga o le atua ese fo ilma tawhai o le alu o le au kuka le alu o le au
fa mama ia me fa ia ngā ruenga tae leo ta ota wane io ese ainga e palapala pe baba ai mai tanga ta pai solo tu me fanu ole loko alu lue me uma mole vi inga ole atu yana iei paulo ma sila mo nei o tau whaitanga te whareanga esel mana i ole o il ta mau ainga ma le ta mau ainga i le upu ma le afionga le atua ma le whaama ite mai ole nganga paia e lai wa e atangata lotu lato i ele mea lai halu i o lato mawafau a o oe le ta itai o oe le auso le au whaifi auti ako ia o ao haleluia sui whaifi au sui ta itai o ai i lato umara mai ngaru e sena mana i o le leo le mawafau halu mai ar tara lato auani e tua i e baba ai le mea olo ai le kalesia ni ia le atu tupu whaamarianga le atua, ma tupu le leo ngā ruenga le atua. Whaitimi e te wai atua, i ele whetau i ngā ruenga le te ngā rue e maisi tangata i atou te mafuta, ti ngai fualo, ma fawfau, ti ngai fualo, uru ti ngai fualo. Whawai ese oe, alu oe, atu ese tangata na. I ia le atua, elo ngai oe, mai ese me lai alu i ngā le mafawfau o tangata. E moi o lai la unga le upole tua e sel me lai le mawhau. Pe a whai business e tangata. Ma ele e tataua i a te au whai au no whai ese business. Vi ia le. Ai whalonga lai nei vai ngol tai au. Vi ia le atu. Praise God. A whai o lai whai lau business wha pe e tau tua. Ele kau kua le atua ese business. E tau tua le atua i lo loto. Mea uma o i lo loto. A o lai na ina fale tonu business o fale tonu le lo por mele o fale tonu o fo ila o le tupel me hallelujah bi ale to al tau tu o le to yo tato lo to ngalo lu e me uma mole vi inga o le to ye le tai o e falo mo le tai o tape na o fuanga ye ile ngale le o le to mo e hallelujah me uma na e te anga ia tu ye ngalu e mole vi inga o le to hallelujah la uno fo le pasi el watu ele o ese tamiti o la no fa tamiti pele mo so no fanga la te tu a te vivi i le atu o lo vi inga na ile atu e te vivi ele fa pete la tu e u sau pesa la tu lo loto ile li e fa de sua foreli eu mai o tanga tina sa ilo no fole sa ilo fa alo mal tanga tu male anga sa mo ese mana I ia le li tu male anga le tai ena isi e kalesi ho me le ngi me fai ko mo e kalesi e fa fenga lu e au la le meta o nga lu o anga lu nga fati haleluya fa lo nga fai i fa lo nga tato te fai me istangata a fai ata i mai la usua ai te ueva ia tu ele e te le haleluya le ni me o le te o nei fai ia mea Wa te fina watu ile te mi te tu o te o te lo fa valvalea. Wa te fina o te sa me ia mato ele ele se me le ngi me sa ile tu. E ngomba se a uma e tangotu I e tango vai ke le o le fa unga le tu e uma e kango I ava la woi lo le ka ngaka e ke po ya tu e se le no me fa la io ona e susule ai le olo e le ai le ni me fa pe o le verse me mai avatu me ia o le a fa ia ku le finga unha makanga ka le kingo o le wo fa le fina uma au tu te fina u pu matala o tu te fina u fa pe le mele u fa e ka le si o fa fina uma o fa fina uma fa le o polo le o apolo le o ai le ai se a Nanga ele sanga tonu ni mafu o la alu le lotu ele o alu ise ia Yesu. O le upu la esa uma Paulo. O le upu to ile le ke riso ia te. Le upu la esa uma Apolo la fa susu. To e fa susu. Ave tu fa ingo fa susu la to ida la to fa susu. Ese mo to. Nga luenga tangata uma ese le malolosi. Aya fa lango ile atua. Au no male atua. Ele tu fa bena fo nei fia. Fa pena fo nei po kala me fai le ta ya o male a uli male a fia au no male atua fu amo ale fa ta tu o so fo le ya le fai el vi ingor sanata io aya
Ai tātou wha moe li lingi mai lea nganga pa i tātou wha taritari lea nganga pa i ana teita ia mea uma. E ia i lea nganga e manuia. Ia i lea nganga e whaola i lo. Fo i le maa atua o tangata. Ai whalongo i lea fionga lea tua. Hallelujah. E whamanuia lea tua i lo nolanga. Manuia o e mai lea tua le neita e au. Tutu lima le afi o le fe au o le tala le leia lea tua mo. O e moa uma so setasi. O whalongo i le neitu aso. Ono le suafo i Yesu. Ngā lue whatasi mea uma mo le vi inga o lea tua. Amen. Tāsu malua wina atu tātou polo kalame. Ai maino e mamau le ala o Yesu. Amen.